Danas je u planu ekspedicija Drvenik mali. Gore ima nekakvi bunkeri. Idemo vidjeti šta je to gore, ne? Sad bi tu trebalo biti staza dalje. Zna da je tamo neka cesta. Prvo na ovu stranu idemo. Evo prvi objekt ovdje. To tako izgleda. Mi ćemo sad tu ići desno, to je ulaz u taj neki kompleks vojni. Tako zna da ima neki. Baš je ovdje nezgodan teren. Moram doći gore na vrh brda. O, pored zna, evo je stepenice baš. Sova, gle ovo. Sova, jadna sova. Još jedna sova. Jebo ja sebi mater. Jebo ti pasna. Ouuu. Kužiš? Jebote, ogromna sova i još jedna ide. Još jedna, da. Jebo majko. Šta je ovdje? To je neka staza. Ovo je vjerojatno neki vatrogasni put. Mislim da smo došli do prvog bunkera ovdje. To je očito bio top dolje namontiran. Jebote! Miš, kad mi ono... Tjera. Jebote, ej! Gledaj ovo! Pa šta nije ovo jebni top shit, ajde reci. Kurac, evo tebe, možda imaš 2 kilometra, kaj ti znaš? Sumnjam. Evo, više ovdje još jedan izlaz. Vidi ga. Koja avantura, a? Ajmo tu izaći van. Gore su bili topovi, ovim tunelima je bilo spremljena municija bila. I trebali ćemo sad izaći van. Još jedna topovska bitica, ali izgleda identično, da. Puno kako izgleda dobro. Baš zanimljivo. Ja sam samo vidio kako baterija nestaje. Kako baterija? Sorry. Rekao bih po konfiguraciji terena da smo sad blizu vrha brda, ne? Evo ga tu, evo ga, još malo. Ovdje vidi ovo je. Kako ovo izgleda dobro. Vidi ovo. Jebote, a? Tamo gore neki, to što sam vidio iz drona, ne? Vezatna za nogu i ovdje nadati misery. Ovdje je vjerojatno bio neki top. Ovdje je okno. To je prva stepenica, tu se može doći skroz ovdje u onaj pozivni kompleks u kojem smo bili, ne? Ja sam se popeo malo gore, tu je sad ovaj luk, ja. Želi mi doći živ na brod. Šta je ovdje bilo? Da. Sad smo na vrhu brda upravo. Ovo bih rekao... Drvenika malog. Tamo dolje brod. A imamo 1,5 kilometra imamo do dolje, ne? Trebamo se samo probiti tamo do one šumice iza ovoga. Zašto me naveo na ovo? I drona pozivu. Mislim da smo sad u dobroj fazi, ovo je priča na početku, sad ponovo priča ovu priču. To znači ima nade. Jer u jednom trenutku je samo malo pala atmosfera. Čemo popiti malo vode, sad tu sjesti u hlade pa popijemo vode. Ok, krenuli smo nazad, idemo istim putem od prvnika kako smo došli. Možemo tu prvo dalje. Nismo išli ovim putem, evo tu je bunker još jedan. Ajmo ovdje. Ne, ovdje izgleda dobro. S pjesmom na usmanama se vraćamo. Da. Tu trebamo ići lijevo. Nikola, da li imaš bateriju? Evo supova. Evo nas. Mali ekspedicija. To je to. To je to, uspjeli smo. Ekspedicija, mali drvenik, gotovo.